Bonjour Diamadis. Diamadis est bibliothécaire. Kalimera, bonjour. Et vous excuserez ma voix, qui est un peu enrouée. Vous le connaissez tous, il travaille à l'Institut français. Merci. Alors, c'est un poème d'Anthony Phelps, qui est un poète haïtien. Et je tiens à souligner aussi qu'il a reçu le Grand Prix de poésie de l'Académie française en 2017 pour l'ensemble de son œuvre. C'est un peu long, et vous excuserez de temps en temps ma voix, donc voilà, je commence. Sur mon visage, j'ai dessiné les signes du samba, et je remonte lentement. Ô mon pays, le lit de ton histoire. Parmi la pierre à feu et le silex taillé, et l'odeur âcre de la poudre se mêle à la senteur douceâtre des abricots. Tu ne connaissais point le sacrificateur au couteau d'obsidienne qui ouvrait aux valeureux guerriers le chemin du soleil. Par la voix des Bucios, l'oracle des Émesses gouvernait le pays des Sangrottes et les chemis maîtres des destinées humaines se partageaient l'espace veillant sur ton enfance. Ô mon pays! Mais un matin, ils sont venus, par la route salée, jetant l'effroi au cœur de tes enfants. Ils sont venus avec en main colliers de verre et menottes d'argent, petits morceaux de source congelés. Ils sont venus avec la croix, avec la pioche, avec la trique, avec leurs chiens à la voix rauque. Par la route salée, ils sont venus sur leur vaisseau, ces Caraïbes d'une autre race, anthropophages à leur façon. Par les chemins de sable, ils sont venus sur leurs chevaux, ces conquérants tombés du ciel. Ils sont venus à la recherche de leur Dieu, le pur métal au reflet jaune. Et le tonnerre se faisait leur complice. Et j'ai vu ce cacique entouré de son peuple jeter au fond du gouffre le Dieu de l'Espagnol pour éloigner de ses rivages les conquérants tombés du ciel. Mais ceux qui imitèrent son geste sacrilège furent frappés par la voix du tonnerre. Et ce fut chose horrible, ce fut chose affreuse. Le Dieu de l'Espagnol était plus fort que les Émesses. Au milieu de ces vierges, les 300 filles nues comme des rosées, fleurs d'or berçaient le cacica au rythme des tambourins, parées des plumes de sa caste, de la couleur de paix. Le samba préféré chantait devant sa reine. Et c'était chant, et c'était fête, et c'était chant de poète, et c'était fête belle. Et c'était danse, et c'était fleurs. C'était danse d'amour, et c'était fleurs de chair, et des mains en guirlande montaient la vie nouvelle. Mais un matin, ils sont venus, ces Caraïbes d'une autre race, anthropophages à leur façon, et la voix du samba s'est brisée, en mille éclats, brisée, comme une coupe, oh mon pays. La chanson s'est cassée au ras de votre gorge, samba de tous les temps, paré de la couleur de paix. Le Dieu de l'Espagnol n'aimait pas les poètes. Au pays des grandes chasses, au pays des abricots, l'Indien repose nu dans son hamac d'humus. Il ne connaîtra plus la faim, et plus jamais il n'aura chaud. Et plus jamais il ne tressera les guirlandes de fleurs à l'entrée des cavernes. L'Indien couché dans son dernier hamac, fumant le calumet de la paix éternelle. Car un matin, ils sont venus, ces Caraïbes d'une autre race, anthropophages à leur façon. Car un matin, ils sont venus par la route salée et les chemins de sable, à la recherche de leur Dieu, le pur métal au reflet jaune. Et ils sont morts, ô mon pays, tes premiers fils au fond des mines, pour que les grands écouches molles, les vaisseaux bien gréés, aborigènes des grandes chasses et du pays des abricots, drapés dans la douceur et la fierté de votre race, transmettez-nous votre croyance au paradis sur notre terre. Je continue, oh mon pays, ma lente marche de poète, un bruit de chaîne est dans l'oreille, un bruit de houle et de ressac, et sur les lèvres un goût de sel et de soleil. Je continue ma lente marche dans les ténèbres, car c'est le règne des vaisseaux de mort. Ils sont venus à fond de cale, tes nouveaux fils à la peau noire, pour la relève de l'Indien au fond des mines. Le Dieu de l'Espagnol n'a point de préjugés, pourvu que ces grands lieux de pierre et de prière soient rehaussés de sa présence au reflet jaune. Peu lui importe la main qui le remonte du ventre de la terre.
Et l'homme noir est arrivé, avec sa force et sa chanson. Il était prêt pour la relève, et prêt aussi pour le dépassement. Sa peau tannée défia la trique et le supplice. Son corps de bronze n'était pas fait pour l'esclavage, car s'il était couleur d'ébène, c'est qu'il avait connu la grande plaine brûlée de liberté. Alors, pour que l'Indien, suivi du chien muet, chasse l'oiseau chanteur dans le pays des abricots, avec la flèche protégée d'un tampon de coton, et pour que le fils connaisse son père, et que la fille ne soit plus une fontaine au bord des routes, et pour que l'homme soit respecté et dans sa chair et dans sa foi, ce fut la trouée noire, et dans l'histoire, la haute brèche de couleur. Ô Père de la patrie, précurseur, empereur, roi, bâtisseur, républicain, Père glorieux que je nommerai point, car tous mêmement vous avez droit à notre amour. Ô Père de la patrie, accordez-nous le don du courage et de l'honneur. Merci.